la nabi abada Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du Bapak Ibu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala apa kabar Bapak Ibu sehat Kita ucapkan alhamdulillahirabbil alamin bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah pada malam yang bahagia ini masih mencurahkan kepada kita berupa rahmat dan nikmatnya kepada kita sehingga dengan adanya nikmat itu maka Ramadan yang begitu berat rasanya kita jalani ini akan terasa ringan bagaimana beratnya ibadah yang kita lakukan baik di siang hari apalagi di malam hari siang hari kita berpuasa menahan lapar dan haus ditambah lagi trik panas matahari yang sungguh luar biasa saking saking panasnya rasa rasanya berkunang kunang penengokan awak malam siang tadi. Aa, jadi model itulah boreknya puasa awak jalani ibu. Sesudah laba bunyi azan maghrib awak berbuka dengan ala kadarnya sado yang terhidang di depan dimakan akhirnya konyang. Ya, kalaulah lah porik konyang kecik orang tua awak togang orek porik kondu orek matu. Ah, Mengantuk pun tiba Tapi amal ibadah di bulan Ramadan ni tak boleh berhenti Habis buku puasa, pori konyang Di po, paso-paso yo melangkah kaki Mengayunkan tangan ke masjid Apa yang mau kita buat di masjid ini Tidak lain dan tidak bukan adalah Qiyamul lail Qiyam tegak Lail di waktu malam tegak di waktu malam mana dia ah, inilah yang mau akan kita buat malam ini namanya solat tara taraweh solat taraweh diambil dari kata tarwiha solat santai solat istirahat kenapa begitu namanya habis dua rokaat kita istirahat sebentar subhanal malikil ma'bud subhanal malikil ma'ujud habis itu togak balik Kenapa solatnya solat santai? Karena di zaman Nabi dulu orang yang istirahat solatnya tak bersolawat macam kita. Di zaman Nabi dulu sakingkan lamo istirahatnya, sempat sempat pulau dek jamaah dulu tawaf di Kaabah tujuh putaran. Yang tak sanggup tak ke uh, bertawaf, ada yang berzikir, ada yang baca Quran ada yang bertahlil, ada yang bersolawat. Kenapa lama istirahatnya solat di zaman Nabi? Karena ayatnya panjang. Apa ayat yang dibaca Nabi? Surat Al Surah Al Baqarah, dua juz empat lembar. Awak kenapa sebonta berhentinya Pak Ustaz? Karena ayatnya pendek. Apa ayatnya? Al Hakum Takasur. Abis tu togak balik solat taraweh. Mangko kalau ada orang solat taraweh, macam potui banyak, ha, ah itu bukan solat tarawih namanya pernah ibu bapak menengok video nak salah tahun potang awak dapat kiriman orang tak daerah mana lah solat tarawih 23 rakaat, 5 boleh menit putui sakingkan koncangnya Ah ha, begitulah solat yang tak diterima Allah kenapa? karena tidak ada tomak ninah Panjang pendeknya tak ada Maka itu bukan solat taraweh Padahal taraweh itu diambil dari kata Tarwiha Tarwiha istirahat Solat santai Dua kali tarwiha tani Lebih dari dua kali namanya taraweh Maka rokaat yang kita pakai malam ini Lapan rokaat Itu namanya solat tara. taraweh Mudah-mudahan Bapak Ibu Segala amal ibadah yang kita lakukan Selama bulan Ramadan ini diberikan Allah pahala yang berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Bersolawat kita kepada junjungan alam, akhirul anbiya wa imamur rasul, akhrajan jannas minaz ilan nur. Dia adalah akhir dari sekalian nabi, imam dari seluruh rasul, penutan umat yakni nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk beliau mari kita kirimkan solawat dengan lafaz Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Wa ala Ali Sayyidina Muhammad Bapak ibu yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Kajian tausiah singkat kita pada malam ini Kami hanya ingin menceritakan Menekankan bagaimana Ramadan ini kita jalani Bapak ibu sudah tahu Ramadan itu apa Kita yang sudah tahu Apa yang mesti diperbuat selama bulan suci Ramadan Maka ada ulama mengibaratkan Ramadan itu sama seperti sebuah kapal besar. Kapal besar yang siap-siap ingin menyeberang. Menyeberang nanti akan bermuara, akan berlabuh di dermaga yang nama dermaga itu adalah takwa. Maka yang isinya dalam kapal ini siapa? Sesuai kata kata Allah dalam Al-Qur'an, ya ayyuhallazina amanu Hai orang-orang yang beriman Kutiba alaikumusiam Yang dipanggil itu orang-orang beriman Jadi isinya kapal tadi itu orang-orang beriman Masuk ke dalam kapal Karena ke mana? Karena kita ingin menyeberang Bersama apa? Bersama dengan kapal Apa kapalnya? Bulan suci Roma. Ramadan Jadi di dalam kapal tadi ada ruangan-ruangan diciptakan Allah dan ruangan itu ruangan VVIV semua apa nama ruangannya? ruangan yang pertama adalah pua, puasa maka Ramadan ini ini adalah ibadah berpuasa maka kata Allah seluruh amal ibadah yang diberi yang kita lakukan kepada Allah itu pahalanya berlipat ganda ada yang membaca Quran satu huruf pahalanya sepuluh kebaikan itu di luar Ramadhan Kalau di dalam Ramadhan berubah menjadi 70 kebaikan Bisa jadi 100 Itu ibadah-ibadah selain daripada puasa Kecuali puasa kata Allah Karena puasa itu untukku dan aku yang akan memberikan pahalanya nah, Jadi tak ditetapkan Allah pahalanya bulan Ramadhan ni Yang jelas Ramadhan ini semua ibadah kita lebih banyak pahalanya dibandingkan ibadah-ibadah di luar bulan suci Ramadan. Maka ibadah yang paling pertama yang diwajibkan Allah kepada kita adalah pua puasa. Puasa bukan hanya sekedar menahan lapar dan haus. Bukan hanya sekedar menahan lapar dan haus saja, tapi berpuasa adalah mengendalikan hawa nafsu kita. Tujuan Allah untuk apa kita buat berpuasa? Apa tujuan Allah itu? Tidak lain dan tidak bukan ujung ayat la alakum supaya kita menjadi orang yang bertakwa. Takwa itu apa? Takut. Maka kalau orang yang masih ada rasa takut di dalam hati, rasa takut cemas kepada Allah di dalam hati, maka disitulah yang akan menyelamatkan dia di akhirat kelak. Tapi kalau orang yang sudah tak ada rasa takut di dalam hati... Maka tak ada lagi tempat dia untuk mengadu... Minta tolong kepada siapa... Maka kalau ada rasa takut di hati ibu bapak semua... Malam ini takut kalau tak datang ke masjid solat taraweh... Malam ini takut kalau tak datang solat qiyamul lail... Besok pagi takut kalau tak sempat puasa... Maka rasa takut itulah yang dinamakan dengan takwa... Maka puasa adalah ibadah yang melahirkan, menerbitkan, menumbuhkan rasa takwa yang ada di dalam hati. Maka orang berpuasa itu orang yang paling takut kepada Allah. Mana contoh? Contoh kalau bapak berpuasa di siang hari, pergi zolat suhur ke masjid, ambil wuduk di kamar mandi, ambil wuduk di tempat wuduk. Dalam berwuduk kita berkumur-kumur. Kumur-kumurnya Kumur tiga kali ada tak yang kumur-kumur di sini tiga kali keluarnya dua kali yang sekalinya hilang siapa yang tahu jangankan orang yang dekat dengan kita kawan wuduk yang di sebelah kita tak tahu kita menelan satu buah yang jelas tapi kita yakin di dalam hati bahawa kita diawasi oleh Allah itulah rasa takut yang dilahirkan oleh puasa semua makanan yang dibuat orang rumah di rumah halal. Nasi halal, ikan nasin halal, daun ubi tumbuk halal. Tapi halalnya kapan? Tunggu azan magrib maghrib. Sebelum so, azan maghrib itu haram. Tak boleh disentuh. Maka kalau orang puasa, kalau ada rasa iman di hati, takkan pernah mau membatalkan puasanya. Tapi kalau orang yang tak ada rasa takut di dalam hati, bukan hanya sekedar batal malah banyak yang singgah di rumah makan rumah makan tadi tertutup rumah makan gaib namanya kenapa gaib badannya hilang kapa kakinya je nampak Ah, ha, tengok ampera-ampera tu kadang-kadang ha, siang-siang hari goyang-goyang kaki bapak tu di bawah ah, ha, dek konyang makanya orang yang berpuasa akan lebih cenderung takutnya kepada Allah akan lebih besar maka puasa itu tujuannya melahirkan rasa takut rasa takwa maka jaga puasa ini maka kata Allah di dalam Al-Quran ujung ayat Al-Baqarah walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala mahadakum wala'allakum tashkurun yang pertama sempurnakan bilangan puasamu kata Allah yang kedua Jaga rasa takut yang ada di dalam hatimu, besarkan Allah dalam hatimu, maka sungguh ibadah-ibadah yang begitu berat terasa dampak di mata akan terasa ringan di hati kita karena Allah yang akan men menolong kita dalam menjalankan ibadah ini. Maka oleh karena itu Bapak Ibu, ruangan VIP yang ada di kapal yang pertama tadi ruangan puasa. Maka jangan sampai Bapak Ibu kita semua masuk dalam sebuah doa dari salah satu tiga doa Malaikat Jibril. Ketika Nabi mau naik ke atas mimbar solat Idul Fitri. Ketika itu di setiap anak tangga Nabi mengucapkan amin. Amin, amin, amin. Sahabat heran. Tak ada orang berdoa. Kenapa Nabi mengamin? Selesai Idul Fitri, sahabat bertanya. Hai Nabi, apa yang engkau aminkan tadi mau naik ke atas mimbar kata Nabi tadi Jibril datang Jibril datang berdoa maka apa kata Jibril hai Nabi Muhammad ya Rasulullah aku ingin berdoa kepada Allah maukah engkau mengaminkan silakan Jibril salah satu dari tiga doa kata yang disampaikan oleh Jibril tadi apa doanya yaitu ya Allah laknatlah orang yang berjumpa dengan bulan Ramadan yang hidup di dalam bulan Ramadan tapi tidak memperoleh ampunan di saat Ramadan keluar dari itu maka jangan sampai Bapak Ibu kita hidup di Ramadan ini tapi kita tidak memperoleh ampunan dari Allah di saat Ramadan ini nanti akan pergi meninggalkan kita kira-kira kalau Jibril yang doa Nabi Muhammad yang mengaminkan doanya ini makbul apa tidak? makbul maka jangan sampai kita menjadi orang yang terlaknat kenapa? karena hidup di masa ini hidup di dalam bulan Ramadan ini tapi tak mendapatkan ampunan kenapa? karena tak sempurna ibadah kita mau Ramadan, Ramadan lah mau puasa, puasa lah mau terawih, terawih lah nah, jadi semua itu tak bisa seperti itu kalau ingin mendapatkan ampunan Ha, nah, iko masjid paling jujur bapak ibu, iko lah masjid malam ke-8 lah. Malam ke-8 ko masjid yang paling ramai jemaah. baru nampak Seluruh masjid mau di ujung batu maupun di luar ujung batu, di tempat penyakitnya sama. Asal awal Ramadan full house. Malam pertama tu, malam kedua full. Kalau di tompek kami petakurate pak, itulah sampai ke trust jemaah petang. Tapi malam tiga malam aja Malam kompek hilang jemaah yang ditras tadi Sada penyakit masjid sama Walaupun pengurusnya beda Penyakitnya sama Malam pertama full Kedua full Malam ketiga full Tapi itu hanya berlangsung kapan Paling lama itu dua tiga malam Habis itu mulai berkurang satu persatu Masuk Ramadan 10, Ramadan pertama hilang dua sab, masuk 20 10 Ramadan kedua hilang ompek sof apalagi kalau lah sampai di malam 2 dua ompek 21 22 23 2 ompek 25 itu bisa jadi tinggal satu sof hilang jemaah tu sado apalagi ibu-ibu kalau lah masuk sepuluh Ramadan terakhir itu ibu-ibu banyak yang gilo pertama gilo dek baju rayo dan kedua gilo dek kue rayo habis jemaah tu apa lagi kalau lah sampai malam 25, 26, 27, 28 ah, tu dah hilang Tinggal lah imam dengan bilal saja ha, ah, Maka tak ada istiqomah Kenapa? Karena kita tidak betul-betul menjalankan ibadah Ramadan ini Betul-betul dengan rasa takut kepada Allah Maka jangan sampai puasa kita Amal ibadah kita Hanya seperti bak kecek orang ngecuang angin ciri ayam Awal-awalnya sajunya Habis itu hilang Tapi teruslah istiqomah Sampai kapan? Sampai Ramadan ini berakhir Maka setelah itu Masuk ke Idul Fitri Idul Fitri itu maksudnya apa? Kembali kepada kesucian jiwa Siapa yang suci jiwanya? Orang yang telah lulus Menempuh ujian dalam ibadah bulan suci Ramadhan Solatnya full. tarawihnya full, baca Qur'annya full, puasanya apa lagi? Maka semua itu akan mendapatkan pahala di sisi Allah dan dia keluar dengan bulan Ramadan ini sama seperti kertas yang baru, tak ada coretan, tak ada noda apapun. Maka mudah-mudahan tercapailah hendaknya cita-cita Ramadan ini pada diri kita semua. Mudah-mudahan Ramadan ini mampu merubah kita. supaya kita bisa menjadi orang yang lebih takut lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian tausiah singkat kita pada malam ini. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan bisa diamalkan dalam kehidupan sehari-hari dan menjadi amal jariah bagi kami yang menyampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.